Политикон парти Иугонд Ирыстон дарддӕр ӕххуыс кӕны 2007 азы йӕ хӕдзӕрттӕ кӕмӕн ныппырх сты, уыцы ӕмбӕстӕгтӕн. Арчънеты хъӕу Годжыцаты бинонты хӕдзар бирӕ азты лӕууыд ӕрдӕгпырхӕй, фӕлӕ бинонтӕн сӕ бон нӕ уыд уый сӕхи тыхтӕй сцалцӕг кӕнын. Уӕд бинонтӕ бахатыдысты нӕ хицауадмӕ ӕмӕ сын ӕркастысты сӕ хъасмӕ. Цалдӕр бонмӕ ацы политикон партийы ӕххуысӕй уыдонӕн раивтой сӕ хӕдзары агъуыст. Хӕсты рӕстӕджы мӕн ам ӕввахс батальон уыди. Мӕ усрон куыстон мӕхуыдтӕг дӕр мӕ сӕ ракетӕтӕ мӕ сӕ гроттӕ хаудысты где-то именно 100 метрмӕ ӕввахс. Мӕ хӕдзары змӕлд йӕ шифертеттӕ ныцъӕлысты, уый мӕ заявление бахастам президенты номыл йӕ сӕрӕбон бирӕ уыд. Мӕнӕн ӕй райдыдтой аразын. Ноджыдӕр стыр бузныг стӕм нӕ хицауадӕй, нӕ президент Анатолий Ильичӕн, кусджытӕн дӕр стыр бузныг, нӕ подрядчиктӕн дӕр, нӕ партийы хистӕрӕн дӕр стыр бузныг. Стыр райгондӕй райгонд сӕ стӕм. Ахӕм проблемӕ нырма ис бирӕ бинонтӕн, алкӕмӕн йӕ бон нӕ цӕуы йӕ хӕдзары агъуыст раивын ӕмӕ тыхсынц. Адӕм сӕ куырдиӕттимӕ цӕуынц нӕ президенты ӕхсӕнадон хиисӕнмӕ, уырдыгӕй уыдон ӕрвыст ӕрцӕуынц Иугонд Ирыстонмӕ ӕмӕ сын ам радмӕ гӕсгӕ сӕ фадат сӕ куыд амоны, афтӕ ӕххуыс кӕнынц. 2008 годы я заявление. Ерын енгір шығуттама очередьме сарысты. Сәшәрәм бирә, бартама баштан линия сетяма, умны фысны заявлениеме, еріне сарысты мена. Уымӕй дарддӕр цӕрджыты иу хайӕн сӕ хӕдзар агъуыстытӕ раивын кӕныны тыххӕй хицауад дих кӕны арӕзтадон ӕрмӕджытӕ ӕмӕ сӕ уыдон дарддӕр цалцӕг кӕнынц сӕхи тыхтӕй. Бязырты Стелла, Гӕззаты Елена, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон.